Amaina gange ninze Hanifa Nakagolo. Ekiri kunewuunisa ni mukazi munange okuzaala enkudu kyentabonangaku. Aye era kyendi koba bakazi banange nti era mutagyeta nkudu kuba ndidhi bulungi nga yeena azaire ki? Mwana era yeena tasobola kugyeta nkudu mwana we wabula zeena kineinamiiza ng'omukyala omuzaire. Enkudu really ebaire mu baafu. Bwe mbaire naakatuuka omukazi ono waaviira, twaja okulinga mu baafu nga mulimu enkudu ekaali nto nga bw'obona enkudu eyakazaalibwa bweba, yoona bw'ebaire mu baafu ng'eriku n'ekyo ekiwawa nga kikaali kato, akawawa kato aye nga in fact kalagira irala nga kankudu era ng'eriku n'omutwe ogukola nga ogw'enkudu. Aye omukyala ono abaire kituufu lubuto? Yes, abaire alina olubuto nga lwa myezi ena. Bwe yasitwika obwire ofuka saawa itaanu edh'obwire mu baafu, yaafuka ekintu ekyo. Bwe yakiwulire nga kigwa yaabukoba iba nti mpulira ekintu nga kigwa mu baafu. Iba bwe yaidya okulingamu baabona nga mulimu enkudu. Aye nabuti omukazi alikoba nti munda mwe akafiiringa okuba nga mulimu omwana, koza akaawulira ekimutambula. Ekunsi bampeereza esimu nti eriyo omukazi azaire enkudu n'atambula butereevu bulambalamba nja okutuuka ghaka ewuwe ng'ate mwana waife wa bugweri. Okuja okulinga mu baafu aghabaire ekigaali nga mulimu enkudu mwabamu obutunkulu bumeka? Bubiri. Naikaikania okuboneka nti tutaagho ebyaife eby'obuwangwa, twabeeda ekigaali, twatoola omwana oyo ghabaire ali, twabaaghoku n'ekigaali eky'okufuna obuyambi obw'omwana oyo azaalibwa. Kiki ekireetera omuntu okutuuka okuzaala enkudu nga tasaana? Omuzaire w'omwana oyo omulenzi yampa yankoba ati bamuzaala n'emisota emeka? Ebiri okuva ewaabwe mu kika eky'ewaabwe e Bugweri. Era ye n'aba yaidhi nti enono eyo eba ekaamutambula. Omuzaire w'omwana oyo omulenzi yampa yankoba ati bamuzaala n'emisota emeka? Ebiri okuva ewaabwe mu kika eky'ewaabwe e Bugweri. Era ye n'aba yaidhi nti enono eyo eba ekaamutambuliraku. Wano amaina gange bandeta Munyagwe Bosco. Ndidye kubona ku nkudu. Bali kuba mbu omukazi azaire enkudu. Aye nze kigiboineku aye mbu azaire enkudu yene yene. Nekyo kityo. Kibe kindese kubona ku nkudu ezaalibwa. N'obutunkulu baliko. Ziza ino abandeta Dokita Isa Abirye Isa, nkola ni Iganga District General Hospital. Yes, enkyo lino tufunie omwana mughala w'emyaka 19 kebamulumwisa ghano nga batukoba nti bafuniemu ekikangabwa nga azaire enkudu. Twena kitwewuuniisa okuba nga amawulire gatugwireku nti omukyala ono omwana omughala omuto luzaala lusooka tyazaire enkudu aye tujiire okumubona, yes batuuse bali ni baafu mulimu ekigoye, akakudu akato kalimu kali kutambula n'omughala yeena ali ghale. So twamwasesinga twamubuuza yaakoba nti yes mbaire ndi lubuto. Kiteeberezebwa okuba nga yalufuna mu mwezi gwa Desemba omwaka ogubise. Kale twakola omulimu gwaife nga abasawo twamukebera. Mu kumukebera tukozeisa amagezi gaife gonagona twamulingaku twazuula nga omughala ono mazima ali lubuto. Aye ate kabiri bw'oja n'omukebera mu ngeri y'ekikugu ng'omuntu akebera omukyala omuzaire oba azaire nga tobonagho sayini nti omukyala ono ava kuzaala kuba aziraku musaayi, aziraku ki, abaire clear. So twagezaaku okozesa amagezi era agandi twamusindika ku sikaani, ekyuma ekibona oba omwana ali munda mulamu biri bitya era kyona kyamukolaku kyatuwa lipooti nti omughala ono ali nda ey'emyezi egiri ghagati gh'esatu ku ena kuba wiikisi eikumi n'eina n'egyo myezi esatu n'ekitundu. So enda erimu ni wansi n'abaana ndhigale bulungi eziraku kamogo nti oba yayasaime oba yazaire oba yakoze ki. Aye nga ate mu kughaya kwe okukoba nti abaire ajiire ku. Yaafuka, iba yamugha baafu, yaafuka, yaja okulingamu nga mulimu baafu gundi enkudu. Kizibu inho okufuka obufuke n'oba k'ozaire kuba titwidhi okufuka n'okuzaala kiri different, tibifaanana. Kale yafuse, me kaire yayagana mu baafu mwafuse nga mulimu enkudu. Really. Kale titusuubira nga yazaire enkudu eno. N'ekindi mu bye twidhi, tikisoboka. Structure yeene enkudu nga bwe yakula iwe omuntu omukyala omukazi okugizaala n'okugirinda n'eba mu na baana yo kizibu. Kizibu. Titukibonangaku zeena bukya nkola busawo tikibonangaku. Kale ni banange abandi boona bwe bali. Aye twena kitukubye wununu okuba nti omwana aidye ni information aye nga kyetukoze inho kuzuula na kwekakasa omwana ali lubuto era enda ekaali nto myezi esaatu kitundu.